السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والذي جعل شهر رمضان لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بعدد أوراق الأشجار وأمواج البحار وقطرات الأمطار. فاغفر لنا وارحمنا والطف بنا وبجميع مشايخنا وبجميع أجدادنا وآبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وبناتنا وإخواننا يا إلهنا بكل صلاة منها. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh iya engkaewe riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lis-shaimi farhatan, farhatun indal iftar, wa farhatun inda liqa'i rabbih." Bagi orang yang berpuasa memiliki dua kebahagiaan. Iro to mappuasaewe engka dua nappunnai acaddio-riongeng. Farhatun indal iftar. Nomoro siddi, caddio-rioi ri wettunna mabbukka puasa. Riasengnge iftar duang rupai, jamaah yang dimuliakan Allah. Buka puasa pada setiap maghrib, setiap hari bulan Ramadan. Yang kedua, buka puasa pada saat Lebaran. Inaro saba'na allepperengnge yasengngi Idul Fitri, bettuanna kembali berbuka. Kembali berbuka. Siapa yang mendapatkan kebahagiaan ini, jamaah yang dimuliakan Allah? Semua orang yang berpuasa. Baik yang berpuasa benar-benar berpuasa, makkutoparo pemeng to engkae mappuasa-puasa. Bettuanna ada iro puasana hanya sekedar menjalankan perintah. Tidak ada tujuan yang jelas, kacio-ciomi mappuasa. Naitami tau mappuasa, mappuasa toi. Bahkan bukan itu saja. Semua orang yang merasakan rahmatnya bulan Ramadan, to mappuasa yarega de to mappuasa, pasti merasa bahagia, mario marennui narekko melo ibuka tauwe. Namuni de napuasa. Narekko malleppe'i tauwe, liwe'pi riona alena. Liwe'pi riona, jamaah yang dimuliakan Allah. Yasengngi marioi to mappuasae narekko malleppe tauwe, mariopi to de'e napuasa. Hadirin, kegembiraan ini adalah kegembiraan lahiriah yang hanya dirasakan di dunia saja, tidak abadi. Ada kegembiraan yang dirasakan yang abadi. Ini kegembiraan yang kedua. Farhatun inda liqa'i rabbih. Iyanaritu acaddio-riongeng ri wettunna siruntu'i puanna. Kega naro wettutta siruntu puatta, jamaah yang dimuliakan Allah? Wedding jaji naseng anre gurutta ri wettunna elona massarang tubutta sibawa nyawata. Bagi orang yang berpuasa diperlihatkan tempatnya di surga. Ri wettunna melo massarang tubunna sibawa nyawana, fatabbukkarenni pakkitanna naitai onronna ri suruga. Wedding jaji wettunna natarimai kitta amala'na. Pada saat al-mizan, melo itimbang, Nafitangi amala'na ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, caddio-rioi. Karena ternyata semua yang ada di dalam buku amalannya, semua kejahatannya, dosa-dosanya telah diampuni oleh Allah. Boleh jadi ketika bertemu dengan Allah, ri wettunna ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang yang masuk di dalam surga setelah menikmati keindahan, rasakan rekkuero nyameng-nyamenna ri lalenna suruga, jamaah yang dimuliakan Allah, itambaiya sifat penyameng pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu nappitangngi alena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri laleng, ri tujunna tau lise surugaewe. Subhanallah walhamdulillah. Jamaah yang dimuliakan Allah, niga nalolongengngi iye? Ini adalah kebahagiaan yang abadi. Orang yang mendapatkan ini, jamaah yang dimuliakan Allah, engka sara'na. Engka sara'na. Yaitu, jamaah yang dimuliakan Allah, orang yang puasanya menjadi junnatun, murasidi. Makkeda Nabitta, "As-siyamu junnatun." Iyaro puasaewe mancaji perisai, pelindung. Narekko engka to mappuasa, jamaah yang dimuliakan Allah, naniniriwi sininna iyaro pappesangkanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, padami laona anu hallala'e, lebbi-lebbipa anu harangnge, padami laona ri wettu mappuasana ri essoe, makkutoparo pemeng ri wenninna, nasaba engka to tau mappuasa, essomi bawang naniniri pappesangkanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko wenniwi, najama mutoi anu nappesangkangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi puasanya bisa membendung dia dari perbuatan yang buruk. Pada laona sempajangnge, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iyaro sempajangnge mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Makkutoro puasa engkaewe ripapole, jamaah yang dimuliakan Allah, harus menjadi junnah, benteng dari perbuatan-perbuatan buruk. Bagaimana caranya menjadi junnah, jamaah yang dimuliakan Allah? Fikkugi carana supaya iro puasata mancaji junnai? Maka Nabitta, "Fala tarfus wala tajhal." Jangan nodai puasa kita dengan perkataan-perkataan yang buruk. Aja'na isolangi appalanna puasata. Mappuasai wettatta, mappuasai agasanna tigarota, naika de nappuasa matatta. De nappuasa dacculitta. De nappuasa paringkalingatta. De nappuasa lilata. Ipau mato melo ipau. De nappuasa emositta. Berarti puasanya tidak menjadi junnah, jamaah yang dimuliakan Allah. Itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, jamaah yang dimuliakan Allah, yaitu orang-orang yang puasanya menjadi wasilah. Yasengnge wasilah, jalan penghubung, penyebab sehingga dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro dosana mancaji wasilai, mancaji saba'i nassabari niaddampengeng maneng sininna dosa-dosana ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita ketahui, jamaah yang dimuliakan Allah, salah satu tujuan utama daripada puasa Ramadan, iyanaritu sebagai kaffaratun lima bainahunna. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salawatul khamsu wal jumu'atu ila jumu'ati wa ramadanu ila ramadana." Iyaro sempajang lima wattutta, sempajang Jumata, Juma maddioloe sibawa Juma maddimonriewe. Wa Ramadan ila Ramadan, Ramadan maddioloe sibawa Ramadan maddimonriewe. Kaffaratun, mancaji penghapus dosai. Ya. Nagugurkan maneng dosa-dosata. Lima bainahunna, iya engkai pura ripegau ri pallawangenna mennanro. Narekko engka dosa pura ripegau ri pallawangenna subuewe sibawa loroe, narekko massempajang loro mukki, otomatis terhapus dosata. Jemaah yang dimuliakan Allah. Narekko massempajang loro muki. Iyami ku de, tapada salama. Makkutoparo pemeng, narekko engka dosa pura ripapole ri pallawangenna loroe siba assara'e, narekko massempajang assara muki sibawa madeceng, insya Allah naddampengi dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka mupa pale dosata tersisa, depa naddampengi maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba nulle engka mupa sempajatta, depa na ipapole nasaba sukku. Depa nasukku sempajatta. Masih lobang-lobang bara'na. Engka si Juma. Engka si Juma. Narekko massempajang Jumaki sibawa madeceng na engka dosata pallawangenna Juma ero, insya Allah nadampengi dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa pammasena Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan Allah. Narapi sitaung, nulle engka mupa dosata ri pallawangenna Juma'e de naddampengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita memang kullu bani Adam khatta'un, naseng Nabitta. Kita suka berbuat salah, kita suka berbuat dosa, baik disengaja maupun tidak disengaja. Engka si uleng Ramalang, kaffaratun lima bainahunna. Ero uleng Ramalangnge, narekko makanja'mi bateta mappuasa, makanja'mi bateta pasilennerengngi perentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitaung nawawa iyatu dosa-dosata, nancuru manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ini. Nasaba yakketori, jangan sampai de naddampengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dosata, padahal engkana fasilitas nawerengngi. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna Jibrila alaihi salatu wassalam arada li faqala." Majeppu naseng pangulutta na Jibrilu, engka takkappo lao ri iyya. Ya, najokkaika pangulutta Jibrilu, nainappa makkeda, "Bu'dan liman adraka Ramadana wa lam yughfar lahu." Eh Muhammad, asajureppaha, arogingeppaha napunnai tau engkawe lolongengngi uleng Ramalang, wa lam yughfar lahu, na de'munaha riaddampengengngi dosana pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakultu, mappebali Nabitta makkeda, "Amin, ya Rabbal Alamin." Jamaah yang dimuliakan. Ini yang perlu kita renungi. Salah satu tujuan utama Ramadan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napancajingekki supaya nancuru maneng dosata. Nancuru maneng dosata. Inilah yang mendapatkan nanti di akhirat farhatun inda liqa'i rabbih. Ya. Acaddioriongeng ri wettu siruntuna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba kosoni dosana. Cappu je dosae. Jemaah yang dimuliakan Allah. Nah. Pikkugi carana supaya dosata, supaya puasata iyewe mancaji saba inassabari nadampengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dosata. Engka napannessangki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu riafala ana iye. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Nigi-nigi tau mappuasa Ramalang. Jadi khusus Ramalang iye, spesial Ramadan. Bukan puasa Syawal, bukan puasa Muharram, bukan puasa Rajab. Makkedai Nabitta, puasa Ramalang. Imanan, iyaro puasana napapole nasaba tongeng-tongeng nassabari teppe'na ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba teppe simata-mata. Bukan karena ikut-ikutan, bukan karena malu kepada mertuanya. Masirika matuakku mappuasa, mappuasa tokka. Bukan karena itu. Tapi karena iman kepada Allah, teppe'na mettoppa jokka puasae. Nasaba de gaga tau iwajikeng mappuasa, sangadinna tau mateppe. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa. Iyaro nomoro seddi sara'na. Narekko meloki puasata mancaji sara, mancaji saba, naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Nomor dua, jamaah yang dimuliakan Allah, ihtisaban. Yasengnge ihtisaban, mengharapkan ridha dan pahala dari Allah. Yamminasaiwi riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yamminasa toi appalanna. Pikkugi carana iye? Engka to sara'na. Engka to sara'na, jamaah yang dimuliakan Allah. Nomoro seddi naseng anre gurutta, yasengnge ihtisaban, puasa yang dilakukan harus benar-benar niat ikhlas karena Allah. Pakanjaki niatta. Degaga yakkattai sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas lillahi ta'ala. Iyaro yasengnge ikhlas, jamaah yang dimuliakan Allah, tellu tingka'i. Naseng anre gurutta Syaikhul Hijaz, Imam Nawawi Al-Bantani. Tellu tingka'i. Al-martabatul ula, tingkat pertama, yaitu ikhlasnya orang yang tidak ada diharapkan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga naharap yasengnge suruga. Degaga naharap yasengnge neraka. Dia tidak takut dimasukkan neraka. Dia tidak berharap dimasukkan surga. Degaga nakkattai sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena gaga ese'na iye. Dena gaga ese'na. Nomor dua, naseng anre gurutta Imam Nawawi. Ada orang ikhlas, nakkattai matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi dia juga mengharapkan untuk iputama suruga, ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengharapkan mendapatkan kebaikan di akhirat. Iyanaritu lolongengngi suruga. Jamaah yang dimuliakan Allah. Nomor tellu, al-martabatus salisa, engka tau ikhlas mengharapkan ridha Allah dan mengharapkan pahala, mengharapkan surganya Allah, dan juga mengharapkan kebaikan di dunia. Melo to lolongeng deceng ri lino, makanja-kanja dangkangenna ri pasae. Naekia melo to tama suruga, jamaah yang dimuliakan Allah. Inilah yang banyak. Makkeda anre gurutta, semua ini boleh dan sah karena memang begitulah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah. Nomor dua, niat yang onnang ya, nomor sidi. Nomor dua, puasa yang dilakukan supaya kita mendapatkan ridha Allah harus berdasarkan ilmu. Engka paddissengenna. Bukan sekedar berpuasa, tapi to makkutana narekko de narisseng. Banyak orang berpuasa kecil-ciomi, jamaah yang dimuliakan Allah. De naissengngi kega yaseng makaro, kega yaseng harang. Dia tidak tahu kapan harus berniat. Nisseng. De nisseng te sara'na, tege rokonna, yang penting mappuasa. Nah, orang seperti ini, jamaah yang dimuliakan Allah, pada lona narekko to melo maggolo. Narekko engka tau melo maggolo, de nissengngi peraturanna aggolokengnge, nappi 5 menne tama maggolo, jamaah yang dimuliakan Allah, iyarenni kartu kuning pole ku wasi. Genna 10 menne, iyalanni kartu kuning kedua. Lani kartu merah. Maka de gaga gunana puasamu tu, kartu merah muala. Kartu merah. Rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illa ju'. Berapa banyak orang yang berpuasa, de gaga nalolongeng sangadinna malewasa bawang. Nasaba de nisseng peraturangnge. Jamaah yang dimuliakan Allah. Al ilmu ini. Yang ketiga, jamaah yang dimuliakan Allah, puasa yang kita lakukan hari ini harus kita melakukan hisab. Biasanya hisab, melakukan introspeksi diri terhadap puasa yang kita lakukan hari ini. Untuk apa? Untuk besok, pekanjaki baja. Magero posaku onnangngero. Makanja mogaro. Wekka siaka mabbelle onnangnge. Wekka siaka macai. Wekka siaka mattanro belle-belle, akki pasae. Makkedaka aga senna baru padahal siminggu ni. Jamaah yang dimuliakan Allah. Itu yang harus dihisab setiap hari. Melakukan introspeksi diri atas puasa yang kita lakukan. Narekko makkui bateta mappuasa, jamaah yang dimuliakan Allah, "Ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Insya Allah dampengi sininna dosa-dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Nulle makkedaki, "Wah, Masussa-sussa sedding tu. Gimana mereka Allah? Sesungguhnya tidak susah. Narekko meloki, jamaah yang dimuliakan Allah. De masussa narekko to melo. Tapi ajana tapettu rennu. Karena bukan cuma ini jalan untuk mendapatkan ampunan Allah. Banyak sekali jalan mendapatkan ampunan Allah, jamaah yang dimuliakan Allah. Iyaro dosaewe tellung rupai. Engka dosa naddampengeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan harus kita taubat. Totoba apa najaji. Engka to dosa, de to naperlu totoba. Totoba secara langsung. Cukup mengikuti dosa yang kita lakukan dengan perbuatan baik. Makanya Nabitta, "Watbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ikutilah perbuatan burukmu dengan perbuatan baik, niscaya perbuatan baik itu akan menghapus dosa-dosa perbuatan burukmu. Maka de Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal hasanati yuzhibnas sayyi'at." Sininna iyatu decengnge napaccappui jae. Napaccappui jae. De to naparellu toba secara langsung, tapi perbuatan baik itu membuktikan bahwa kita taubat. Jamaah yang dimuliakan Allah. Yang ketiga, ada dosa yang diampuni oleh Allah tanpa syarat. Degaga sara'na. Elo-elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keke gini fuelo. Itu yang disebut dengan inayah, pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Narekko masussa-sussa tasedding, kita sambil memperbaiki diri kita. Ipakanjaki kualitasna puasata, to magguru, to makkutana, jamaah yang dimuliakan Allah. Ada juga tips napagurungki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuammengngi naddampengi maneng dosata Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini paling melemma nakapai. Man qala, nigi-nigi tau puadai, "Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih." Ya? Wa atubu ilaih. Setiap selesai sholat kita baca ini. Aga naseng Nabitta? Ghufira lahu, yaddampengi maneng sininna dosana. Wa in kana, namuni, farra minal jazbi, dia pernah lari dari peperangan. Namuni pura lari pole ku musu perasa bele. Orang yang lari dari perang, jamaah yang dimuliakan Allah, dalam Islam adalah dosa besar. Artinya, narekko mannennungeng ibaca iyewe agagaewe, namuni maga loppong dosata naddampengeng tokki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko ipakanjaki bacana iye, luar biasa, jamaah yang dimuliakan Allah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ini diriwayatkan oleh Abu Daud dan Al-Hakim. Jamaah yang dimuliakan Allah. Nomor dua, makkedasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma alal ardi yaqulu la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah." La ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. De gaga tau ri lebonna iyewe lino naseng Nabitta. Narekko nabacai la ilaha illallah, wallahu akbar, wala ilaha illallah, sangadinna illa kuffirat anhu khatayahu, yaddampengi maneng sininna dosana. Ha? Walau kana, walau kanat, namuni ero dosana, misla zabadil bahri, sama seperti banyaknya busa di lautan. Pada lona busana tasi'e. Dan yang terakhir, jamaah yang dimuliakan Allah, ini tadi riwayat dari Tirmizi. Ini riwayat dari Bukhari. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qala subhanallahi wa bihamdi fi yaumin mi'ata marrah." Nigi-nigi bacai subhanallah wa bihamdi ri lalenna tassessoe wekka 100. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Ero mabbilang-pilaki cicca bang makkalu nagenna 100. Maka Nabitta, "Kuffat, khuttat anhu khatayahu." Maddunu-dunu maneng dosana. Walau kana, walau kanat misla zabadil bahri, rawahul Bukhari. Namuni engkana ero dosana pada laona busana tasi'e. Narekko ibaca iyaro jamaah dimuliakan Allah, subhanallah wa bihamdi wekka 100, ilalenna tassessoe. Inilah bentuk kasih sayang Allah kepada hambanya. Inilah membuktikan bahwa betapa Allah mencintai kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa banyak fasilitas yang diberikan untuk supaya dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Nabitta wettunna napoda sahabat e, "Wahai sahabatku, kalau engkau melihat wanita itu yang menggendong anaknya, kira-kira meloga mappiangi anakna tama ri lalenna api mallumpa-lumpaewe? Apakah sang ibu ini akan melemparkan anaknya ke dalam api?" Makkedaiwi sahabat e, "Tentu tidak mungkin seorang ibu akan melemparkan anaknya ke dalam api karena kecintaannya kepada anaknya." Nasaba temmaka napujinna anakna, de gaga indo melo mabbiangi anakna lao ri lalenna apie. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, betapapun cintanya ibu itu kepada anaknya, besarnya cinta Allah, lebih besar lagi cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya. Nah, namuni maga loppona pappujinna seddiewe indo kepada lao ri anakna, ternyata cinta Allah kepada hambanya itu lebih besar, jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itu, pada malam atau subuh yang ke-14 bulan suci Ramadan ini, jamaah yang dimuliakan Allah, marilah kita menggapai, memanfaatkan fasilitas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tapassia-siawi. Jangan sampai kita masuk kepada orang-orang yang didoakan oleh Jibril alaihissalam tadi. Makkeda, "Bu'dan liman adraka Ramadana walam yughfar lah." Asajureng paha napunnai to engkae lolongengngi Ramalang, na de' muna yaddampengengngi dosana ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini napattuangengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Muare mabbarakka masse ri ikkeng maneng, terutama masse ri alena tu mabbiccarae. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.